Ona na o si tama sa i ai i le fale, ia ae tupu loa le faaletonu i le fale sa i ai. Ua taliu i Samoa e na feagai ma ina ua toe foi i Samoa le latou vaega sa galulue i faatoaga, ae sa nofo ai la le taulealea lea, ona e i ai foi ni tulaga pei ona ta talanoa ai pea ma ave le tuualalo ma le fautuaga ina ia tautuana le feagai ai ma faafitauli o tulaga tau Tulafono i Niu Sila nei. O le ala la lea na le malaga ai le taulealea i Samoa, ona o lea e loma lona faamasinoga i tulaga lava i mea o lo o masalomia ai i le nonofo ai i faatoaga sa i ai. O le ala lea o le le taliu i Samoa. Ia, ae tupu ai loa le faalavelave, ia, o lo o fai lava suesuega a le Ofisa o Leoleo, masalo e le o toe mamao. Ia, faatalofa atu Tavai, se ma le ta polokalame masani. Faatalofa atu foi i le faafogafoga tapuai mai a si o tatou atunuu, mai lava i mauga tetele, ia seia oo i mauga iti, aemaise foi o le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia le gata i lea, ia o le faafogafoga tapuai mai a le Afioga i le Palemia, ia e pei ona tatou mafuta ai i Niu Sila nei, ia ona o ona togafitiga. E faatalofa atu ai aloaia i le tatou polokalame i lenei taeao, po o fea lava o tuluiga o le ope o maua mai ai le ta polokalame, ia talofa, talofa lava. Ia, faafeiloai atu foi i lenei taeao fou lau Afioga i le Konesula, malo faafetai tele mo le faaavanoa mai o le taimi i lenei foi taeao fou. Ia, manu o lea ua e faafeiloai foi i le faafofoga mai a le Afioga i le Taitai o le tatou Malo, le Afioga i le Palemia, Afioga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. Ia, aumaia se tala, maua o lo o maua lava mafutaga foi i lea aso ma lea aso. Ia, pule alofa le Atua faasolosolo manuia pea ia le faatafagasegase foi a le Afioga i le Palemia, Afemata. Ia, faafetai ia Tavai. E viia lava le agalelei ma le alofa o le Atua ua faasolosolo manuia lava le feagai ai o le Afioga i le Palemia, ia ma ona togafitiga. O faafetai ai le paia ma le mamalu o le atunuu, tatalo, ia aemaise le tapuaiga, aemaise lava le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o asiasi atu ai pea, ia ma mafuta ai ma le Afioga i le Palemia, ia ma faamanuia foi ma tatalo e tusa ai ma lana siiga togafitiga i Niu Sila nei. E momoli atu ai lava le agaga faafetai i lo outou alolofa, ia aemaise foi la outou tatalo ma le tapuaiga Samoa. Ua solosolo manuia lava le Afioga i le Palemia, ma e le o malolo foi i Niu Sila nei. Feagai lava ma fonotaga, ia mafuta atu foi i nisi o le atunuu e asiasi atu i lona maota, ia aemaise foi ana fonotaga faale-Malo, ia ma isi fonotaga i nisi o kamupani ma tulaga faapena, ia o lo o faatino lava i le tatou ofisa i le ofisa o le Konesula i Magele. Ia, le mea lea e lagona ai le agaga faafetai, ia e ui lava na oo mai ona o togafitiga, ae peitai ua faasolosolo manuia, ia ua le tuua ai lava le feagai ai ma galuega a o tuua si o tatou atunuu Tavai. Ia o faasolosolo manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo faafetai. O lea na maua nei i le fonotaga a le Afioga i le Palemia ma le Minisita o le Vai i Fafo o Niu Sila i le Aso Sa i le Maota foi o le Konesula pei ona e saunoa. Ou te le iloa pe i ai se isi fonotaga i le aso ma le Palemia o Niu Sila pe mafai ona e faailoa lea tulaga faamolemole. Ia, o lo o taumafai lava ia feutagaiga ia mo se feiloaiga atu le Afioga i le Palemia o Niu Sila. Ia ona e te silafia foi Tavai vaeatu le faafogafoga a le atunuu, ia e faigata ona o lo o feagai foi le Afioga i le Palemia a Niu Sila ma fonotaga ma tulaga faapena. A o lo o faagasolo lava feutagaiga, ia aemaise o lo o tapena lana malaga aloaia mai i se taimi o i luma le Afioga ia Laaulialemalietoa, ia e tusa ai ma lona tulai mai le Taitai o le tatou atunuu. Ia o lo o fuafua ia tulaga uma i lana malaga faava o Malo aloaia i se taimi o i luma. Ia ae le o tai lava le faafeiloai i luga o le telefoni ma tulaga faapena ma le Palemia o Niu Sila. A o le fono lea i le Aso Sa, ia o se fonotaga lava sa fia feiloai mai ai le Afioga ia Vaovasa, ia a Winston Peters, ia ona o lo o malaga foi i atunuu e mamao i ana fonotaga faava o Malo, ia ta fia feiloai mai ae le i malaga ina te i ua taliu mai, ia ua toe foi le Afioga i le Palemia i Samoa. Ia o se la feiloaiga lava lea, ia ma talanoaina ai foi lava nisi o mataupu taua, e le gata i femalagaaiga, ia ma tulaga i pemita ma visa ma tulaga faapena, ia na oo ai i ai le la talanoaga, ia aemaise foi nisi o vaega taua i oloa e fia auina mai Niu Sila nei. Ia aemaise foi le agaga faafetai ona o le alofa i le feagai ai o si o matou itumalo o Safata ma le vaa lea na goto ai, tulaga faapena. Ia, e le i loloto tele la ona o se feiloaiga na o se 40 minute ma tulaga faapena. Ia, a o le fia feiloai mai lava ma asi mai le Afioga ia Vaovasa ia le feagai ai o le tatou Palemia, ia, ma togafitiga ae le i toe taliu atu i Samoa tamai. Okay, malo, faafetai tele mo le update i nai vaega foi ia o tatou mafuta i Niu Sila nei ma le Afioga i le Palemia o le tatou Malo i Samoa. Sa lipoti le tatou polokalame lau Afioga Femanta i le amataga o le vaiaso nei se faalavelave na tupu i seasonal workers i le motu i Saute. E le i ai ni faamatalaga tele na sa faamatuu mai i lipoti na maua. O lea na aumai nei tala mai Samoa, o lea ua faamaonia mai o se tasi o alo Samoa lea na aafia ai. Ia, aumaia se update mai lau Afioga i le Konesula, po o le a le tele o lou silafia i nisi o faamatalaga e tusa ai ma lea foi faalavelave. Ia faafetai Tavai i lenei foi faalavelave muamua na matou faamaisega i aiga ia ma taitoalua foi ma fanau a le ua aafia. Masalo ua oo i ai se feiloaiga ma le tatou ofisa i Samoa. Ia e avatu lava faamaisega ia i aiga foi ua aafia ona o lenei faalavelave. Masalo ua toe taliu o se tala faatopetope atu ona o lo o taofiofi ia se lipoti aloaia i le taimi lenei ona o lo o fai suesuega a leoleo ia i le tupu i le ma le Matagaluega o Tinei Mu i le faalavelave ona na o si tama sa i ai i le fale, ia ae tupu loa le faaletonu i le fale sa i ai. Ua taliu i Samoa e na feagai ma ina ua toe foi i Samoa le latou vaega sa galulue i faatoaga. Ae sa nofo ai la le taulealea lea ona o i ai foi ni tulaga pei ona ta talanoa ai pea ma ave le tuualalo ma le fautuaga ina ia tautuana le feagai ai ma faafitauli o tulaga tau Tulafono i Niu Sila nei. O le ala la lea na le malaga ai le taulealea i Samoa, ona o lea e loma lona faamasinoga i tulaga lava i mea o lo o masalomia ai i le nonofo ai i faatoaga sa i ai. O le ala lea o le le taliu i Samoa. Ia, ae tupu ai loa le faalavelave. Ia, o lo o fai lava suesuega a le Ofisa o Leoleo, masalo e le o toe mamao. Ia, ona aumai lea o se lipoti aloaia, ua silafia foi lea e le Afioga i le Palemia i inei, ia aemaise foi le tatou vaega i Samoa, ia o lo o galulue i tulaga uma. Ae o se lipoti atu lena ae le o atoatoa, se i sue po o le a le mafuaaga, ia ma tulaga faapena ona o lo o puipuia ona e aafia ai mea tau insurance ma tulaga faapena. E faalavelave tupu, a o le tavai o le tafaaloalomaau lava lea i e o lo o malaga mai. A ua maua le avanoa e omai ai e sue manuia, le gata i aiga a o si o tatou atunuu, ia faaaoga lelei le avanoa. Aemaise ua tuua aiga, ia ae malaga mai, ia a o lenei ua maumau le soifua, ia e pei ona tuua ai aiga e malaga mai ona o galuega faavaitaimi. Ia lea foi ua amata ona gasolo mai, ia tautuana, ia aoga lenei faalavelave, ia ina ia mataala ai ma tautuana le i ai i nei atunuu, ia ona o suegamanuia e ala i galuega faavaitaimi, aemaise foi le lagolagosua a aiga ina ia ia tatou i Niu Sila nei, ina ia manuia ai le faamoemoe o nai aiga ma si o tatou atunuu e malaga mai ai i atu ia tatou fanau mo galuega faavaitaimi tavana. Malo, faafetai tele, matagofie le tuualalo foi ma le faamanatu i lenei foi taeao fou. Mo le faafofoga mai a le atunuu, o le maea le polokalame lenei taeao la avatu le telefoni i le Afioga i le Konesula ma lona ofisa e mafai ona valaau ane i ai, ia ona faamalamalama ai le tele o vaega o auaunaga, tusi folau, pepa fanau ma vaega uma lava ia e manaomia ai le auaunaga a le Afioga i le Konesula. La uma ona avatu lea o le telefoni e valaau ane i ai. Ae mo lenei taeao, o lea e maua ai le fonotaga a le Fono Faufautua lea e loma nei, lau Afioga Afemata. Ia, e moi lelei Tavai, faafetai ua maua lenei avanoa e valaau faaaloalo atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupe, ia aemaise lenei faamoemoe ona o le vaai mamao a le tatou Malo, ia o le faamaopoopoina po o fea lava o lenei lalolagi e i ai se Samoa, ia faamaopoopo tulaga nei o mafutaga, ona e faamoemoe lo tatou Malo i le galulue faatasi o le atunuu, ia aemaise foi i le pitolaau o le aufaigaluega totofi a le Atua. O le ala la lea ua fetaui foi ma le fono faaletausaga a le Fono Faufautua, ia o le a toe iloilo mai tofi aemaise o faiga faavae, ia mo le agai i luma, le gata i tofi o le Taitaifono, Failautusi, ia ma sui o le Komiti Faafoe. Ia o le a iloiloina uma i le fonotaga i le vaiaso a sau le aso malolo o Tavai, i le aso Gafua nei i le ta o le 9 o le taeao i le tatou Fale Samoa i Magele. E valaau faaaloalo atu ai o fea lava po o faamaua mai ai lenei faaaliga, ia tatou potopoto ai, ia tatou feiloai ai ma i le tulaga o le faamaopoopoina o le tatou Fono Faufautua i le tulaga i le va o le Malo, ia aemaise o le paia ma le mamalu o Samoa i Aukilani nei. O le 9 le taeao o le aso Gafua nei, le aso malolo, ia tatou feiloai ai. Ma le faaaloalo lava Tavai. Malo faafetai tele. Ia, ae le i faamatafi le ta polokalame lenei taeao, ia, o le tatou naunautaiga lava ia alu i luma ma lelei le tamaoaiga o le tatou atunuu i Samoa, ia o le tatou sao i Niu Sila, o le faakau o tatou oloa mai Samoa. A, Afemata. Ioe, ioe Tavai. Ia. E le mafai ona tuua le ta polokalame le ta taalogo pea faamasefau ma avatu le faaoloolomaau i le atunuu, ia tatou oloa o lo o aumai fua o faaeleeleaga, ia aemaise foi meataulima o elei ma tulaga faapena, oloa mai Samoa. Ia faafetai i lo outou lagolago o lo o vaaia lava lo outou faamuamua i oloa o si o tatou atunuu. Ia faaauau ai pea, aemaise o lo o lauina mai pea i lea vaiaso ma lea vaiaso, ina ia ave i ai le faamuamua a tatou. Tasi ia mataupu o le a talanoaina i le tatou fono lea e faamaopoopo ai tulaga uma, ia aemaise foi le tatou, o le tatou fesoasoani lava lea ia Samoa, aemaise o le aufaifaatoaga ma si o tatou atunuu o lo o tapuai mai tagata. Lau Afioga i le Konesula, lau Afioga Afemata, faamalo faafetai tele lava mo le ta polokalame lenei taeao fou. Ia, manuia lenei aso. Ae mo le faafofoga mai le atunuu, a i ai nisi o vaega e fia malamalama atili ai le tautua a le Afioga i le Konesula ma lona ofisa, valaau ane le telefoni 303 10 12, a e valaau mai fafo atu o Aukilani, faaaoga le code number 09 303 10 12, e lelei e lava lelei le taimi. Faamanino ma faamalamalama le tele o vaega fia malamalama ai le atunuu. Ae manuia faiva lenei aso lau Afioga Afemata. Faafetai, faafetai Tavai ma le tatou leitio, ia faapea foi le faafogafoga tapuai tatou atunuu, ia manuia foi feagai ai ma tofi ma tiute i lenei aso. Soifua ia. Talanoaga ma le Afioga i le Konesula o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa Niu Sila nei, le Afioga Afemata Lemalu Tofilau Polosulue Faapo, lenei foi taeao fou 303 10 12 le numera o le telefoni e mafai ona valaau ane i ai pe a i ai nisi o vaega e fia malamalama atili ai.